Partout, l'homme est seul. Mais la solitude du Mexicain, sous la grande nuit de l'altiplane peuplée pourtant de dieux insatiables, est différente de celle de l'Américain, égaré dans un monde abstrait de machines, de citizens et de préceptes moraux. Dans la vallée de Mexico, l'homme se sent suspendu entre le ciel et la terre. Il oscille entre des pouvoirs et des forces contraires, des yeux pétrifiés, des bouches qui dévorent. Le Mexicain se sent arraché du sein de cette réalité à la fois créatrice et destructrice, mère et tombe. Il a oublié le nom, le mot qui le relie aux forces dans lesquelles se manifeste la vie. C'est la raison pour laquelle il crie et se tait, poignarde et prie, ou se jette dans un sommeil de 100 ans. L'histoire du Mexique est celle de l'homme qui cherche sa filiation, son origine. Successivement francisé, hispanisé ou indigénisé, il traverse l'histoire comme une comète de jade qui lance parfois des éclairs. Que poursuit-il dans sa course folle? Au-delà de sa catastrophe, il veut redevenir soleil, retrouver le centre vital dont il fut un jour exilé. Notre solitude a les mêmes racines que le sentiment religieux. Nous sommes orphelins, nous avons l'obscure conscience d'avoir été arrachés au tout, et notre quête est ardente, fuite et retour, tentative pour rétablir les liens qui nous unissaient à la création. Certains prétendent que les différences entre les Américains et nous ne sont guère qu'économiques, c'est-à-dire qu'eux sont riches et nous pauvres, qu'ils sont nés dans la démocratie, le capitalisme et la révolution industrielle, et nous dans la contre-réforme, le monopole et le féodalisme. Mais nos différences ne se limitent pas là. Les Américains sont crédules et nous sommes croyants. Ils aiment les contes de fées, les histoires policières et nous les mythes et les légendes. Les Mexicains mentent par fantaisie, par désespoir ou pour surmonter leur vie sordide. Eux ne mentent pas. Nous nous enivrons pour nous confesser, eux pour s'oublier. Les Américains veulent comprendre et nous contempler. Ils croient à l'hygiène, au travail, à la santé, au bonheur. Mais par contre, ils ne connaissent pas la joie véritable qui est ivresse et vertige. Dans le vacarme de la nuit de fête, nos voix éclatent et étincellent. La vie et la mort se confondent. Certains jours, dans les endroits les plus reculés aussi bien que dans les grandes villes, le pays entier prie, crie, mange, s'enivre et tue en l'honneur de la Vierge des Guadalupe, offrant un présent plein et parfait, un présent de danse et de ripaille, de festin et de communion avec ce qu'il y a de plus antique et de plus secret au Mexique. Les fêtes sont notre unique luxe.